qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv dab neeg Hmoob toj siab rov npaj tau zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 11, yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Sib ntaus sib tua thiab muaj qee lub ntsiab lus nyob hauv no, tsoom mloog sawv daws yuav tau kawm, tau mloog ua kev kawm thiab yuav lom zem thiab txaus ntshai nyob rau hauv no. Yog li coj caw yaum tag nrho ib tsoom mloog sawv daws ua siab ntev tig rov qab los koom mloog zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 11 no mus kom tiav. Yog li sawv daws ua siab ntev tig los koom rau tom ntej no ib pliag. Nyob rau thaum Vam Txiaj Xab tau tawm hauv lub zos Hmoob Hav Tis hauv los mus, Vam Txiaj Xab thiaj los txog rau pem ib lub roob, txawm muaj ib daim qub teb. Daim qub teb ntawd mas cov Hmoob los yog lub zos uas Hav Tis ntawd yeej tuaj ua teb rau daim qub teb ntawd. Ib daim qub teb hav zoov tso tau muaj li peb xyoos lawm, txawm muaj cov ntoo loj tsawv luaj nkaus plab hlaub ncej puab tej, tab sis yog daim qub teb xwb. Ces nyob rau daim qub teb ntawd ces txawm muaj ib lub tsev teb loj tsis heev me tsis heev loj tsawv, tab sis yog lub tsev qub qub, tshuav ob peb cuam nqeeb vov rau saud thiab. Ib tog vau lawm tab sis tshuav peb tug ncej tsis tau vau, ib tug ncej vau lawm. Ces tseem sawv tib lub qaij nkas rau ntawm ntug kev. Ces Vam Txiaj Xab los txog ntawd Vam Txiaj Xab tshaib plab heev, tseem muab nws tus nees coj los khi kiag rau ntawm qaum kev. Nws thiaj tau los thuav su noj rau ntawm lub tsev teb ntawd. Vam Txiaj Xab nyuam qhuav noj tag kiag su tsob plhuav diav thiab khaws kiag cov qub mov ntawd ntim kiag rau hauv lub hnab xwb, ua cas tseem hnov cua tuaj ntxiag pov nram kwj ha tuaj npaum nkaus li cov ntoo dav lov tag. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab los txog rau qhov ntawd, Vam Txiaj Xab thiaj ntsia ntsia tej qub teb qub chaw ntawd, cov zoov ntawd nrov zwg vwg li ntawd tuaj rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab thiaj hais tias, Ub, ntshe tej qub teb no tseem muaj cov neeg phem thiab muaj cov qub poj ntxoog neeg phem thaum ub tuag rau tej teb no. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab tseem xav tau li no xwb, ua cas qhov zoov nrov vij vwg puag nram kwj ha nrad tseem nrov vau ib tsob ntoo zoo nkaus li thaum cov neeg luaj teb nrov ntov tsob ntoo loj, tseem hnov lub suab nrov qev vag tsis tsuag no puag nram kwj ha. Thaum ntawd nrov li ntawd nrad mas ua rau cov cua hlob tsw nyoos ntxiag tuaj na. Ces Vam Txiaj Xab yeej poob siab nthav hais tias, Ub, yog muaj tus xwm txheej, tus tsav dab tsi lawm ntag, tus xwm txheej dab tsi ntag na. Ua cas Vam Txiaj Xab nyuam qhuav khaws nkaus cov cuab yeej khoom yuav los caij tus nees rov qab mus xwb, noj su tag nrho ntawd xwb, ces tseem hnov hu kiag Vam Txiaj Xab ob suab hais tias, Ub, tus kwv tij, koj los mus, los kom ncaj peb, hnub no peb tau zaub. Tseem hais li ntawd, hu li ntawd tuaj rau Vam Txiaj Xab. Ces Vam Txiaj Xab yeej paub hais tias, Ub, tus no tsis yog neeg lawm, tus no yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm xwb. Ua cas Vam Txiaj Xab xav tau zoj li ntawd ntsia kiag tau hauv ntej ib ntsua muag li ntawm 100 mev, ua cas pom ib tug txiv thais npua teb khiav kiag hla plaws txoj kev ntawd rau sab pem lawm. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab ntsia tus txiv thais npua teb mas kaum dawb paug ho txoob dawb paug rau ntais pem. Vam Txiaj Xab thiaj caij kiag nws tus nees ntawd hla lub zoov ntawd los mus, los txog ntua rau ntawm tus npua teb, xyuas kiag, ua cas tsis muaj hneev dab tsi hlo, tsuas yog pom tus npua teb hla xwb, tsis muaj hneev tsis muaj ib qho nroj ua lw dab tsi li. Vam Txiaj Xab thiaj poob siab nthav thiaj npaj kiag nws cov cuab yeej ob tug nyuj ciab hauv lub taub, plhaj taub mas khiav yeev xwb. Vam Txiaj Xab thiaj los kiag ntawd rau tom ntej zog, cas tseem ntsib kiag ib tug niam tais laus laus tas zog. Tus niam tais ntawd mas nws tuav rawv ib tug yeeb nkab thiab nrig ib tug pas, plaub hau dawb paug cawm cawm na, hnav ib cev ris tsho paj ntaub qub qub lawm ntag, sab khau ko taw ces tsis muaj khau rau, tib sab ntas ntas pluav loj loj ntag. Txawm muab tus pas txheem pob tsaig tod tos Vam Txiaj Xab nyob tsis deb ntawm ntug kev ntawd ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj los caij tus nees los txog ntua ntawd li ib dag, tiam sis nws nyob qab ke, Vam Txiaj Xab los rau qaum kev. Los txog, nws txawm hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ob, me tub, tej zoov nuj xiab no koj tuaj mus dab tsi, ua cas yuav tau luag ua luaj li? Cov neeg nyob thaj tsam tuaj mus txoj kev no ces kuv twb muab ntxuag cawv thiab muab coj mus ua kuv luag tag lawm, es koj tseem ho tuaj mus dab tsi txog qhov no thiab? Vam Txiaj Xab thiaj tias, Ob, niam tais, kuv yuav tuaj mus lawm pob nraum lub zos Nplog nraud, vim lub zos Nplog nraud muaj ib co neeg mob hnyav heev, thov kuv tuaj mus pab no. Thaum ntawd tus niam tais ntawd ntsia Vam Txiaj Xab ob peb ntsais muag, Vam Txiaj Xab ntsia nws lub qhov muag ob peb ntsais, ua cas pom nws lub noob muag liab ploog liab ploog. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab yeej xav tau tias tus no yuav tsum tsis yog neeg lawm, yuav tsum yog dab phim nyuj vais los yog dab tsi lawm xwb ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li dhau plaws tom ntej, thiaj muab kiag tus nyuj ciab hauv lub txwm plhaj taub thiab tus nyuj tooj coj los tso kiag ua ke ntawm xib teg, txheev kiag ob zaj khawv koob tag nrho, tso kiag ob tug ntawd ya nrov loos cuag cov mus doom thiab cov nkawj dag, tsuas hnov lub suab nrov loos xwb. Tiam sis yeej tsis pom ob tug ntawd li. Ya tib pliag ntshis, ua cas hnov tus niam tais ntawd hais tias, Ob, me tub, thov koj, kuv tuaj no kuv xav haus dej li, koj nqa ib qho dej kuv haus. Ces thaum nws tham li no rau Vam Txiaj Xab ces nws sab tes cev ncuv tuaj ntag na, yuav ntes yuav tom Vam Txiaj Xab ntag. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tias, Ob, niam tais na, kuv tuaj tej no kuv tsis muaj dej, kuv tsuas yog neeg dhau kev xwb, koj yuav haus dej no pog nram kwj ha nrad thiaj muaj na. Vam Txiaj Xab tseem tsis quav ntsej thiab, rov qab ua kiag zaj khawv koob, muab kiag ob tug nyuj ciab nyuj tooj tuav nkaus rau ntawm tes. Vam Txiaj Xab thiaj caij nws tus nees mus tau ob ruam tom ntej, ua cas tus niam tais ntawd tseem txia ntshis yees zog yees zog ua kiag tau tib tug txiv dev nplaig hlauv leg khiav lawv Vam Txiaj Xab qab ntag. Vam Txiaj Xab tus nees ceev npaum cas mas nws khiav ceev npaum ntawd caum Vam Txiaj Xab, caum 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 los mus txog ntua rau ib lub roob zeb loj tsis heev, tab tom muaj ib qho chaw so saum lub pob zeb tiaj tiaj. Vam Txiaj Xab thiaj los nres ntawm lub pob zeb ntawd ntsia, ua cas tus txiv aub ntawd mas khiav nplaig hlauv leg lawv qab xwb, tab sis yeej tsis kam ua ntej li thiab, nws pheej lawv qab xwb. Vam Txiaj Xab thiaj xav tias tus no yuav tsum tsis yog neeg li lawm, yog dab xwb. Vam Txiaj Xab thiaj ua kiag zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas rau lub nrig, muab kiag lub pob zeb tuav ntawm lub nrig teb yuj mus, teb tom tus txiv aub xub ntiag, ua rau tawg nrov poog ntawm xub ntiag, av txaws txuas, taug voob nkaus tus txiv aub ntawd. Ua cas cov pa av ntawd dua kiag xwb, Vam Txiaj Xab ntsia ua cas yog tus niam tais qub pog tom ncauj ke sib ntsib tod. Vam Txiaj Xab thiaj saib saib tag, Ob, tus no yuav tsum muaj xwm txheej. Vam Txiaj Xab thiaj rho hlo nws rab ntaj, ua kiag khawv koob tshuab kiag nplaim liab ploog rau, tib teb ntaus lub nrog cua mus, teb tus niam tais ntawd ib sab taub hau nrov nreeb, ua rau tus niam tais ntawd vau hlo ntawd, ib nrig nphau sawv tsees rov qab zaum ntua li qub ntag. Tus niam tais hais tias, Ub, tus me tub, twb kom koj muab dej kuv haus koj tsis muab no, kuv nqhis dej heev, xav caum koj mus haus dej. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj tias, Yog li ntawd niam tais, koj yuav haus dej no zaum twj ywm ntawm koj, kuv mam muab dej koj haus. Tiam sis koj rua qhov ncauj zoo zoo na, kuv cov dej no mas tsis tas xo li na. Hliv kiag ces koj cia li khaws nqos xwb, kuv cov dej no mas qab heev li. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj txheev kiag ib zaj khawv koob rau tus nyuj tooj, ib zaj khawv koob rau tus nyuj ciab, tuav kiag ntawm tes ob tug nyuj mas kub mas laim pes txias, cig liab vog xwb ntag, khav sib nraus kawg. Yuj ntiag rau tus niam tais lub qhov ncauj, niam tais muab nqos kiag rau hauv lawm. Tib pliag ntshis li 2 vib nas this xwb, ua cas hnov tus niam tais ntawd lub suab qw sawv tsees qhov chaw ntawd thiaj li pog nram kwj ha mus hauv dej nrad lawm. Qw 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 yog nkaus cov neeg ruam es vwm lub suab qw ntawd na, neeg poob zoo ntawd ntag, poob phem ntawd ntag. Qw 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 li ntawd pog nrad lawm, Vam Txiaj Xab mloog mloog ib me ntsis, Vam Txiaj Xab thiaj rov qab ua ib zaj khawv koob. Tus nyuj ciab thiab nyuj tooj thiaj ya rov qab nrov vwg los. Vam Txiaj Xab kiag lub plhaj taub ntawd qhib plho, nkag nplho rau hauv kaw kiag cia. Vam Txiaj Xab thiaj taug kev ntawd los rau pog nraum lub zos Hmoob nraum no. Los txog lub zos Hmoob nraum no, ua cas tshwm plaws pem hauv zos tseem ntsib tau peb kwv tij loj sib luag zos ntag, mus tua tau ib tug kauv kwv los txog ntawd. Thaum no tab tom yog lub sij hawm 4 moos yuav tsaus ntuj 5 moos ntawd ntag. Peb kwv tij kwv ib tug kauv fiav soj fiav si los txog ntawd kub dawb paug. Vam Txiaj Xab los mus ntsib pab kwv tij peb leeg ntawd, txawm muaj ib tug nug Vam Txiaj Xab tias, Au, tus txiv ntxawm, koj mus dab tsi los ua cas peb teb chaws no nyob lub zos twj cuab npaum no, hnub no pom koj neeg txawv txawv, koj nyob qhov twg tuaj? Vam Txiaj Xab tsis tau teb dab tsi, ib tug txawm sim nug kiag hais tias, Au, peb mus tua kauv hnub no los ntsib koj no, cas ntsia koj zoo li ib tug neeg muaj txuj ci ne? Yog li ntawd koj yuav mus lawm qhov twg? Vam Txiaj Xab thiaj teb rau peb tug kwv tij ntawd hais tias, Au, cov kwv tij na, kuv yuav los mus lawm pog nraum lub zos Nplog nraud tab sis kuv los deb heev los li. Los txog ntawm nej no zoo li yuav tsaus ntuj thiab, nej puas kam kuv mus so ntawm nej lub zos? Peb tug kwv tij ntawd thiaj teb rau Vam Txiaj Xab tias, Peb lub zos nyob tsis deb nrad thiab, yog so los mus los mas txawm peb tsis muaj tsev so los tshuav niam hlob txiv ntxawm kwv tij coob coob leej, mus nrog peb so nram peb lub zos tag kis koj mam mus dua los tau. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau cov hluas peb tug kwv tij ntawd tias, Yog li ntawd, ntsia nej tus kauv ntawm nej, zoo li nej kwv hnyav heev li, muab los rau kuv tus nees thauj es peb mus ua ke puas tau? Peb tug kwv tij ntawd ob tug tsis tshua kam, tseem hais tias, Ub, muab rau tsam nws muab thauj khiav thiab, tsam tsis yog neeg zoo. Ib tug thiaj hais rau ob tug kwv tij ntawd tias, Ub, muab rau mas tab tom nws los ncaj nws muaj tus nees, muab rau nws thauj lawm nrad, peb thiaj tau noj. Tus neeg no ntsia ntxias yog neeg zoo thiab neeg quag, neeg siab zoo muaj txuj ci lauj. Txhob hais dog dig tsam ib ntsis nws tu siab rau peb na. Ib tug kwv tij tseem hais li ntawd rau ob tug ntawd, ces lawv cia li muab niag kauv tso nrov poog ntawd ces lawv cia li muab niag kauv tsaws rau saum Vam Txiaj Xab nees nrab qaum. Ces lawv thiaj tau los ua ke ntawd los txog nram zos. Thaum ntawd los txog kiag rau ntawm zos ces peb tug kwv tij ntawd txawm mus txiav nplooj tsawb los rau yuav phais tus kauv ntawd ntag. Ces lawv tab tom yuav phais ces Vam Txiaj Xab txawm tias, Cov hluas, kuv ntsia nej zoo li tus kauv no los plaub los nyuab thiab. Yog nej tsis xav li cas no nej rauv lub qhov cub rau es cia kuv mam li sim tseev nej saib thiab seb puas tau noj sai. Hnub no kuv los pw hauv nej zos lawm li cas los kuv yeej yuav nrog nej noj hmo noj mov thiab. Nej twb tua tau kauv lawm cia kuv nrog nej tseev na. Tso nej rauv lub qhov cub ntawm no kom cig nraj thuav tso, kuv yuav tseev rau peb noj na. Thaum ntawd peb tug hluas ntawd thiaj li rauv taws tsuag tsuag ntag. Ces Vam Txiaj Xab tias, Yog li ntawd nej txav tom ntej, tsam ib ntsis kuv tseev ceev heev nej ho ceeb kuv thiab na. Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag niag kauv tso kiag saum lub qhov cub rauv taws daj rhuv. Vam Txiaj Xab tshuab kiag ob zaj khawv koob rau sab tes. Tus kauv ntawd yeej tsis tau hlab dab tsi hlo li ntag, tsaws kiag rau saum qhov cub xwb. tsuas hnov cov nplaim taws ntawd vij vij vooj vooj vij vooj hauv Vam Txiaj Xab sab tes mas tsuas pom dob tuab ntws. Tib pliag ntshis xwb ua cas tus kaum dawb paug ntag, plaub hle tag nrho tej kub tes taw, rau taw tej poob pawg lug xwb. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab muab tus kaum tso nrov poog rau ntawm cov nplooj tsawb. Muaj kiag ib tug kwv tij ntawd thiaj tias, Ub, tus txiv ntxawm ua cas koj yuav tseev ceev tag npaum li? Peb tseev se kauv luaj no se ib xuab moos ntau lawm rauv taws hlab zoo zoo rhaub dej tib si. Ua cas koj tseev yuav ceev ua luaj li? Vam Txiaj Xab hais tias, Ub, cov me tub na los yog cov kwv na, kuv tseev tag no nej phais, nej phais tsuag tsuag tso, kuv mam li ua tus hau peb noj. Saib ho qab li cas thiab, kuv yuav hau vib thi twg thiaj sai peb thiaj tau noj na, vim kuv los tuaj deb thiab tshaib plab kawg lawm thiab. Thaum ntawd cov hluas muab phais tsuag tsuag, peb tug ntawd phais tsuag tsuag tag nrho. Vam Txiaj Xab thiaj tias, Tsam no phais tau lawm ces nej muab nqa los rau pem no, kuv mam txhoov mam li hau peb noj na. Ces nej kav tsij mus tseev hnyuv ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab muab tus kauv coj los tso kiag pem rooj, Vam Txiaj Xab muab kiag rab ntaj hlawv kiag khawv koob, kiag khawv koob cig liab ploog ntag. Riag qhov riag qhov tib pliag ntshis xwb nqaij poob pawg lug. Vam Txiaj Xab muab kiag lauj kaub rau qhov cub, peb tug hluas ntawd mas tseem mus tseev hnyuv kauv rau nram qab tsib taug, tsis tau los pom na. Vam Txiaj Xab ua kiag khawv koob, peb zaj khawv koob rau lub qab lauj kaub, tsuas pom nplaim taws mas liab ploog liab ploog nrov voog xwb. Tib pliag ntshis xwb, lawv twb tseev hnyuv tsis tau tag, ua cas Vam Txiaj Xab twb hu hais tias, Cov hluas, los peb noj nqaij kauv siav lawm ntag lauj. Thaum ntawd cov hluas ceeb tag li, ua cas yuav mus ceev tag npaum, tseev hnyuv plab twb tsis tau tag, tseem siv hu mus noj nqaij kauv lawm dag xwb tsis tau siav pob. Ob tug txawm hais tias kom ib tug los mus saib seb ua cas yuav ceev tag npaum, yog nws hau los tsis hau. Thaum ntawd tus hluas ntawd thiaj los xyuas ua cas lauj kaub ncho pa lug ho tsaws cia tib si pem hauv plag lawm ntag. Ub, siav sai kawg nkaus. Ces thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais tias, Cov hluas, hauv nej lub zos no kwv tij coob, muaj cov nyiam noj nqaij kauv li ub li no, cov laus coob nej mus caum tuaj nrog peb noj es thiaj qab. Thaum ntawd peb tug hluas ntawd tias, Ua li, peb los yeej xav kom lawv tuaj nrog peb noj kawg thiab, tab sis wb hu tau tuaj tsawg leej los noj tsawg leej na. Ib txhia mas hu tej zaum yuav tsis tuaj, ib txhia tej zaum hu ces lawv yeej tuaj ntag na. Peb tug hluas hais li ntawd rau Vam Txiaj Xab, ces Vam Txiaj Xab thiaj tias, Ua li. Ces tso kiag ib tug hluas mus caum tsuag tsuag cov nyuag tsev nyob cheeb tsam ze ntawm peb tug hluas ntawd lub tsev ntawd ntag. Ua cas tib pliag xwb tuaj kiag rau xya leej, tib co tub hluas thiab cov laus muaj ob leeg tej khov kho tuaj. Tuaj txog, Vam Txiaj Xab zaum cov vos hauv tsev, lawv twb muab cov nqaij kauv ntawd coj los rau saum rooj pawg lug lug yuav noj ntag. Ces txawm muaj ib tug laus neeg hnub nyoog thaj tsam 39 rau 40 xyoo ntawd ntag na, tseem tuaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, tus kwv tij, koj nyob qhov twg tuaj ua cas koj ho tuaj nrog cov hluas no noj nqaij kauv thiab? Tsis tau pom dua koj ntsej muag li. Yog li ntawd koj nyob qhov twg tuaj, hmo no ho pom koj tuaj tshwm peb lub zos no nyob twj cuab tag npaum no hav zoov ntsuab xiab no, thiab peb lub zos tsawg tsawg li no xwb tsis muaj cov neeg txawv txawv li koj tuaj na. Yog cov txawv txawv li koj ces yog ib co ces tuaj zoo, ib co ces tuaj phem, ces yuav muab peb tej poj niam me nyuam quab yuam ua dev ua npua thiab. Tuaj pom peb tej khoom zoo ces yuav muab nqa khuj nqa rov qab nqa mus siv ntag. Es koj qhia saib koj leej twg, peb yuav noj nqaij kauv thiaj qab na. Thaum ntawd tus txiv tsev tseem noog tus Vam Txiaj Xab li ntawd ces Vam Txiaj Xab thiaj teb rau tus tij laug los yog tus neeg laus ntawd tias, Kuv mas lub npe hu Vam Txiaj Xab no, kuv nyob rau sab ntuj pem qaum teb. Kuv tuaj mus ncig ntuj puag tom lawv lub zos Hmoob tod, kuv los ncaj ob tug kwv no, peb tug kwv no lawv kwv tus kauv no los, es kuv thiaj los nrog lawv tseev peb noj no. Es yog li ntawd nej lub zos no cav tag, koj hais li koj yog leej twg, tuaj zoo los tuaj, tuaj phem los tuaj no. Yog muaj dab tsi tshwm sim mas kuv tuaj ncaj tuaj ncees lauj. Vam Txiaj Xab hais li ntawd rau cov hluas los yog tus neeg laus no ntag. Ces muaj ib tug tub hluas tuaj tshiab no tias, Dag xwb los mas, tus neeg no ces xav tuaj xuas yus tej poj niam thiab tuaj pom yus tej khoom dab tsi zoo ces xav fuab nqa mus fuab noj fuab haus xwb los mas. Tus hluas txawm teb li ntawd rau Vam Txiaj Xab. Ces tus neeg laus ntawd thiaj hais tias, Yog koj pom xeeb yog ib tug neeg ncaj ncees lawm no, koj sim rau cov nqaij kauv ntawm koj peb noj thiab, tsis muaj kua txob li, koj tuav kua txob peb noj soj. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li noog tsuag tsuag lub tais tuav kua txob ntag. Ces tus hluas tswv tsev ntawd tseem muab kiag tau lub tais tuav kua txob los rau Vam Txiaj Xab, muab kiag cov kua txob rau hauv. Vam Txiaj Xab tshuab kiag zaj khawv koob cig zoo nkaus tus nplaim teeb, tib lawv hlawv rau nrov poog lub tshuaj khib los yog qhov chaw tuav kua txob ntawd ntag. Ua cas kua txob nkig nkuav ho mos nyoos lawm ntag. Rau kiag rau saum rooj, cov kwv tij ntawd noj na, cas qab ua luaj li. Thaum lawv pom kiag hais tias tuav kua txob teg nplaim teeb cig daj rhuv ho nrov poog kua txob mos nyoos ntawd ces ua rau pab hluas thiab tus neeg laus uas hais rau Vam Txiaj Xab ntawd, lawv ces ntshai ces thim tag, rov qab lawv ib leeg ob dag ntsia Vam Txiaj Xab khav khav. Lawv sib ntxhi zom zaws tias, Ub, tus neeg no mas muaj txuj na, ua cas kom tuav kua txob no tos nco xwb nrov poog no kua txob mos nyoos xwb mas noj qab ua luaj thiab. Txhob thab, muaj txuj lauj tus neeg no, tej zaum nws yuav yog neeg zoo tiag thiab. Ob tug tham tham li no, ib tug ces txawm tias, Niag no tsis ntseeg, tsam no tseem ntxov mas nws hais li tab sis ib chim tsaus ntuj no pw mas xyov nws yuav ua li cas rau peb tsis paub lawm. Ces ua cas cov hluas, peb noj nqaij kauv tsuag tsuag tso peb muab hlua khi niag tsov tom no rau ntawm peb zos no, tag kis kaj ntug no ces peb muab coj mus rau pem kwj ha peb muab sim phom los yog. Ib tug neeg laus ntawd txawm teb li rau cov hluas. Ces muaj ib yawg hluas tias, Ob, kav liam, pas tas thaum peb tseev kauv ntawd ces kuv los saib ces qhov cub yeej tsis ciaj li hos, tab sis cas lauj kaub zaub ces npau nroo dam ho siav tsaws tso pem txee ntawd ntag lauj, ces hu peb los noj ntag lauj. Mas tus neeg no tej zaum muaj txuj siab na mas txhob thab na kav liam. Ib tug hluas txawm hais ntawd. Vam Txiaj Xab mloog mloog tas Vam Txiaj Xab nws zaum caws vos yeej tsis quav ntsej dab tsi hlo. Ces lawv thiaj rau nqaij kauv noj tsuag tsuag tag nrho ces tus neeg laus ntawd thiaj hais tias, Cov hluas, neb ob tug kwv no los ob tug tub no mus tom kuv tsev na, mus nqa kuv ob txoj hlua nyuj loj loj tod tuaj peb muab khi tso, tus neeg no txawv ntsej muag no tsam siab phem, muab khi tso kaj ntug mam li tso na. Es tsis tau pom dua thiab ces ib ntsis lam nyiag peb tej ub tej no thiab xuas peb tej ntxhais hauv zos no thaum ntawd peb poob ntsej muag na. Tus neeg no tej zaum nyob deb tuaj peb tsis paub ces xyov neeg phem neeg zoo ces muab tuaj khi. Tus neeg laus no txawm hais rau ob tug hluas ces muaj kiag ib tug hluas khiav mus nqa txoj hlua lawm ntag. Thaum ntawd ces cov ntawd nyob pawg lug lug ces Vam Txiaj Xab thiaj hais tias, Cov yawg, kuv tuaj no tuaj zoo xwb, nej tsis tau paub kuv xwb os. Cov zos kuv tawm pog nraud los no kuv tuaj tau muaj ob peb hnub no ntau lub zos lawm lauj, ob peb lub zos no lawm, lawv paub kuv txhua lawm, lawv ho tsis coj li nej. Tiam sis mas nej tsis ntseeg kuv los nej khi los khi, kuv nyob ncaj nyob ncees nej khi los yeej tsis txhaum kuv. Vam Txiaj Xab teb li ntawd rau lawv tag nrho. Ib pliag ntshis cas tus hluas nqa kiag hlua tuaj txog ntua ntag. Tus neeg laus los thiaj xaj cov hlua ntawd muab khi tsuag tsuag tau kiag Vam Txiaj Xab sab tes tag nrho. Txawm muaj ib tug hluas uas nrog lawv kwv kauv ntawd thiaj hais tias, Ub, tus no sis pas tas peb los ntsib tom kev ces nws yeej coj zoo thiab hais zoo kawg lawm. Hmo no yuav thov nrog peb pw ntawm peb zos no mas muab ua no tsam ib ntsis peb txhaum thiab peb tsis yog neeg ncaj ncees lawm pob. Ces tus neeg laus ntawd thiab ob peb tug hluas tuaj noj nqaij kauv no tsis tias tsis ntseeg li, tus no neeg phem xwb muab khi. Nws yog neeg zoo no ces peb khi li no ces nws yeej tsis pub peb khi na. Nws yeej hais peb lawm tab sis nws tsis hais lus nyob twj ywm no xwb ces tej zaum neeg phem xwb peb tsis khi. Tsam tag kis peb sawv los ces ho khiav twg thiab ho muab peb cov poj niam me nyuam tua tuag tas na. Ces muab khi rau qhov no tso, ib me ntsis ces muab nog rau tus ncej tsev ntawd ev na, es pw ntawd tus ncej tsev tag kis kaj ntug saib zoo cas na. Tshaj ntawd ces kawg peb muab khi tau peb muab tua pov tseg yom. Cov hluas thiab tus neeg laus ntawd tseem tham tham li ntawd. Ces ua cas lawv khi khi tau lauj, txoj hlua khov kho lawm ntag. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau lawv tias yog nej khi tau los no ces hmo no kuv nrog nej pw ntawm no na, tiam sis kuv yuav dim thaum twg tsis paub lauj. Pab hluas thiab tus neeg laus ntawd thiaj hais tias, twv kiag, koj tus neeg ntawm koj niag neeg dua kev li koj, niag phem li koj xyov puas yuav ua tau peb txoj hlua no dim thiab. Pw no los pw mas yog koj nti dim na. Vam Txiaj Xab thiaj xav zoj khawv koob hauv siab, tshuab kiag ib zaj khawv koob ncig lees nrog cov huab cua nyob ib cheeb tsam ncig Vam Txiaj Xab ntawd ntag. Dhau plaws ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li ob ntiag, ua cas txoj hlua tu kiag ua peb ntus poob pij pauj ntawm ko taw ntag. Thaum ntawd ua rau tus neeg laus thiab cov hluas ntawd pom dheev ntawm qhov muag. Cov ntawd mas txav tag tom ntej, nyias txav nyias, nyias xuav nyias qhov ncauj hlw tag sib tham zom zaws tias, ub, tus neeg no muaj txuj. Peb xwb ces peb yuav kov tsis yeej ces kav liam lauj, peb yuav li no tso, nws pw ntawm peb zos no los pw. Tiam sis peb noog kom nws qhia saib yog leej twg, tsam tom ntej no nws ho yog neeg zoo peb tau thov kev pab ntawm nws lauj. Ib tug tub hluas hais li ntawd. Ces thaum ntawd tus neeg laus thiaj txav zog hais tias, ub, thov txim ntau tus kwv, pas tas peb hais li ntawd tab sis tsis paub tias koj muaj txuj, ntsia koj no neeg muaj txuj. Pas tas peb ua saib tsis taus koj heev lawm, thov txim na. Ua no koj pw ntawm peb los tau. Vam Txiaj Xab thiaj tias tsis ua cas, tej no nej tsis tau ntseeg kuv xwb nej thiaj li hais li ntawd. Tiam sis kuv ntseeg kuv tus kheej thiab kuv ntseeg nej lawm ces hmo no kuv nrog nej pw, tag kis muaj dab tsi tej zaum kuv yuav mus tom ntej na. Ces hmo ntawd ces thiaj nrog cov hluas ntawd pw ntawm cov hluas lub tsev ces cov neeg noj nqaij kauv tag lawv mus tsev tag lauj. Ces Vam Txiaj Xab pw pw kaj ntug tag kis 4 moos, lawv twb tsis tau sawv ces ua cas Vam Txiaj Xab twb sawv dees tus nees, twb mus toj rau tom ntej pog nraum lub zos Nplog lawm. Ces thaum ntawd cov kwv tij nyob rau lub zos Hmoob ntawd ces lawv mam kaj ntug lawv mam sawv los ces ib tug tham rau ib tug hais tias, Ub, tus hluas nag hmo los yog tus kwv nag hmo muaj txuj ci kawg lauj. Peb twb khi hlua tag, tseem ua hlua tu plij plhawj ho poob pawg lug ntawm ko taw xwb. Ces muaj ib tug hluas thiaj tias thaum los hau nqaij ntawd thiab tseev tus kauv ces kuv ntsia ntsoov ntag lauj. Rauv taws ces nws tso saud yeej tsis rhaub dej li ces sab tes tsuas pom laim xwb ces ib pliag kauv dawb paug lawm ntag. Ho thaum los hau nqaij hauv no ces kuv ntsia yeej tsis rauv taws qab lauj kaub li as. Tos nco xwb ces nqaij twb siav nco nco pa pem txee lawm xwb lauj. Mas tus neeg no tsim nyog peb yuav fwm thiab yuav hlub nws lauj, nws yog ib tug neeg zoo muaj txuj ci lauj. Tsam tom ntej peb tej zej tej zos no nyob twj cuab xwb muaj qee qhov neeg phem tuaj peb tau thov nws pab na. Lawv sib tham sib tham li no ces lawv thiaj tsuj lub zos ntawd. Ces Vam Txiaj Xab thiaj los rau pog nraum lub zos Nplog nraum no lawm. Los txog nraum lub zos Nplog no ces ua cas pom ob tug txiv taw npua mas sib tog sib tog lauj. Tom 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 ces ua cas ob tug txiv taw npua ntawd ib tug yog npua teb, ib tug yog npua nyeg no na. Sib tog sib tog sib tshom sib tshom ces Vam Txiaj Xab los ntsia ntsia ib pliag ces ua cas tus npua teb ntawd tus kaus rov npawj poob thav ntawm Vam Txiaj Xab sab ko taw ntag, ya kiag tom tus npua teb tuaj. Nrov nphooj tom tuaj ces plam plaws nrov plhawj ya tib tug dawb paug tuaj poob thav ntawd. Vam Txiaj Xab thiaj muab khaws coj los saib saib, ob tug npua mas tseem sib tog tom zog tom na. Saib saib ib pliag ces ua cas yav qab kaus npua teb ntawd mas foob zoo li zoo ua lub pob caus zoo zoo npua teb nkhaus vom xwb lauj. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj muab tus kaus npua teb ntawd coj los tsom mus tsom los. Ob tug npua teb ntawd mas sib tog sib tog tod, ces ib tug kaus ya tuaj lawm ces tshuav ib tug nyob tus npua teb. Tom tom ib pliag ces Vam Txiaj Xab thiaj muab tus kaus npua teb ntawd saib saib tag, Muab niag kaus npua teb lam sim ob muais ob kaus no ua cas thaum nws kaus ncaj nrov rhev nrov rhev no mus ces ua cas niag kaus npua teb foob ntawd cia li muaj txuj ci cig liab vog liab vog ho cia li ya mus khawb niag npua nyeg tod lauj. Tej niag rhev tej niag rhev ces ua niag npua nyeg tav to tag ces niag npua nyeg cia li tais niag npua teb lauj. Ces thaum ntawd niag npua teb ib sab kaus poob rau Vam Txiaj Xab, ho tshuav ib sab nyob ntawm niag kaus niag npua teb ntawd lauj. Ces Vam Txiaj Xab muab niag kaus npua teb coj los sim ntaus muag ces ua cas cig liab ploog liab ploog ho raug qhov twg ces kem tej niag kab to ntshua li ob nti peb nti ntawd tob li tob ntag lauj. Ces thaum no Vam Txiaj Xab tau kiag ib lub pov haum thiab lauj. Ces Vam Txiaj Xab thiaj nqa niag kaus npua teb ntawd tso rau hauv lub txwm phaj taub thiab. Niag npua teb cia li khiav lawm tib tug qhov ncauj los ntshav li lawm, ces niag kaus npua teb ntawd foob zoo zoo tau zog khoom khoom thiab lauj. Ces thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj nqa niag kaus ntawd ces los mus caij nees los mus ces mus tshwm rau ntawm lub zos Nplog. Los txog rau lub zos Nplog ntawd ces lawv tab tom hmo ntawd ces yog ib hmo caiv ntawm cov Nplog no na. Cov Nplog tab tom yog hmo lawv ua dab qhuas tag lawv caiv ces Vam Txiaj Xab los thov chaw pw lauj. Ces tus twg tus tsis kam tsev rau Vam Txiaj Xab pw li ntag. Lawv caiv xwb lawv tsis pub nkag hauv tsev li no na. Ces Vam Txiaj Xab thiaj muab niag nees khi ntawm qhov rooj ces Vam Txiaj Xab thiaj tawm pheej mus ncig ncig nram tej qab tsib taug ces ua cas txawm pom ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd mas hnub nyoog 20 xyoo lawm ntag. Tus tub hluas ntawd txawm los txog ces txawm los noog Vam Txiaj Xab tias, Ob, tus tij laug, koj nyob qhov twg tuaj? Ua cas koj tsis mus tsev? Peb lub zos no caiv tab sis caiv dab xwb, yog neej no tsis caiv, koj yog neej yog dab no? Vam Txiaj Xab tias, Kuv mas yog neej tab sis kuv yog Hmoob na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab hais li ntawd rau tus hluas ces tus hluas tias, Ob, yog li koj yog Hmoob no peb caiv. Lawv tsis pub mus tom lawv tsev pw, ua koj nrhiav puas tau tsev qhov twg? Vam Txiaj Xab tias, Tsis laib tsev pw li as, kuv thiaj los nyob qhov no. Ib me ntsis tsaus ntuj ces kuv lam khoo ntawm lawv tej qab tsib taug no rau qhov lawv tsis pub mus hauv tsev na, ces lawv caiv no ces mus tsis tau. Ces tus hluas Nplog thiaj tias, Ob, yog li ntawd lawv tsis pub no, koj txhob me siab, caum kuv qab no wb mus tom kuv es kuv chaw koj pw. Hnub no peb tseem caiv los caiv cov dab xwb, cov neej peb tsis caiv na. Ces koj mus nrog kuv pw tom kuv tsev tod. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj tias, Ua li. Thiaj caij tus nees thiab nqa cov cuab yeej ntawd mus rau tom tus tub hluas tod tsev. Mus txog tod ces tus tub hluas ntawd ua hmo rau Vam Txiaj Xab noj. Tus tub hluas ntawd muab cov mov ua rau hauv lauj kaub ces rauv taws pheej ntev tas zog, tsis txawj siav lauj. Ces tub hluas ntawd pheej nrhiav zaub rau ub rau no, Vam Txiaj Xab thiaj li ua kiag zaj khawv koob teb rau lub qhov cub nrov voog, lawv lub lauj kaub ntawd tshuav liab xwb ntag, ua rau hluav taws daj rhuv ces mov siav doog dam ncu kiag qhov cub ntag lauj. Ces ua cas tus tub hluas ntawd mus nrhiav zaub los txog ua cas mov twb ncu ho qhov cub cig ntsaj thuav loj li loj xwb. Tus tub hluas yeej tsis tau paub dab tsi hlo. Tus tub hluas nqa zaub coj los txhoov txhoov ntawm lub laug cam, txhoov txhoov zaub ces ua cas Vam Txiaj Xab muab niag kaus npua coj los saib saib, ho lub txwm coj los saib saib. Ces tus tub hluas ntawd pom lauj. Tus tub hluas tias, Ob, tij laug, koj yog ib tug neeg muaj txuj ci muaj pov haum sav. Ua cas hnub no koj nqa koj cov pov haum tuaj no tsis qhia peb paub, lawv tsis pub koj pw hauv zos no, lawv ntshe tsis nkag siab. Tiam sis koj twb nrog kuv pw lawm ces muaj dab tsi koj qhia kuv thiab. Kuv muaj dab tsi kuv yuav qhia koj sib vam na. Tus tub hluas Nplog ntawd siab zoo tsam hais li rau Vam Txiaj Xab. Ces Vam Txiaj Xab tias, Yog li ntawd koj ua kwv mas tsis muaj tsi nyuaj, tab sis hnub koj nyuaj no tuaj caum kuv. Kuv nyob rau lub zos pog tom zoov loj tod, kuv hu Vam Txiaj Xab no na. Hu ua kev pab neeg siab phem dab tsi kuv yeej pab tau. Thaum ntawd tus tub hluas thiaj tias, Yog li ntawd, tsam lawv tsis ntseeg kuv thiab tsis ntseeg koj, lawv thiaj tsis pub koj nrog lawv pw. Yog li tam sim no koj sim rov qab sim koj cov txuj ci ntawd kuv pom seb kom pom khav khav ntawm kuv qhov muag seb dag los tiag. Vam Txiaj Xab tias, Yog li ntawd koj thiab kuv xwb, kuv qhia me me rau koj, tiam sis qhia rau koj xwb kom koj txhob coj mus siv rau leej twg na. Vam Txiaj Xab thiaj li muab kiag tus kaus npua ntawd coj los saib saib tag no, tshuab kiag zaj khawv koob rau. Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag tus kaus npua tib kaus ntawm lub lauj kaub mov ntawd, ua cas cov mov ntawd rov qab npau dooj dam, tsis yog mov siav, rau dej npau dooj dam lawm thiab. Ua cas tus tub hluas ntsis khav khav ib pliag Vam Txiaj Xab rov qab tib tig tus kaus npua teb xwb, ua cas hluav taws cig liab vog ho, lauj kaub mas rov qab ncu kiag qhov qub ho, mov siav nrog log lawm thiab. Ua thaum ntawd ua tus tub hluas ntawd yoob tag txav ob ruam tom ntej. Txij thaum ntawd ces cov nplog ntawd ces thiaj paub hais tias Vam Txiaj Xab txawj txuj lauj. Ces pw ntawm tub hluas tsev tag kis ces Vam Txiaj Xab thiaj ntim mov tau ib qho rau Vam Txiaj Xab. Ces Vam Txiaj Xab thiaj tawm ntawm lub zos nplog ntawd los mus lawm ces tus tub hluas ntawd thiaj li tham qhia rau cov kwv tij neej tsa hauv tias, Ub, tus me nyuam Hmoob nag hmo tuaj thov nej tsev pw tsaus ntuj ntawd muaj txuj tiag tiag, piav piav tag tej txuj ua hauj lwm ua rau tus me nyuam nplog ntawd pom tag. Lawv tsis ntseeg li ntag. Lawv thuam Vam Txiaj Xab npaum ub npaum no, yog heev npaum ntawd ces mus caum kom rov qab los. Lawv muab hlua khi muab twv, yog hais tias nws yeej no ces nws thiaj yog neeg zoo, ho yog phem no ces tsis yeej no yog neeg phem xwb no na. Ces tus tub hluas ntawd mas yeej ntseeg hais tias pom kiag ntawm qhov muag yeej yog ua tiag tiag li lawm ntag, yeej tsis yog dag, yeej tau noj kiag pluas mov lawm ntag. Thaum no ces tswv zos tuaj txog, tswv zos tsis zoo siab lauj. Tswv zos hais tias, Tus neeg no yog neeg Hmoob mas yeej yog txawj tso dab thiab muaj yees siv lawm. Tsis mus caum kom rov qab los tham tej plaub ntug kom tag mas sawv daws muab puav tua pov tseg no. Thaum ntawd ces khoo tus tub hluas ntawd los muab tso mus dab tsi tsis qhia tswv zos paub no na. Ces tus tub hluas ntawd los raug lawv muab cem ib zaug ntawd thiab, lawv yog muab tua rau qhov ntawd thiab. Ces tus tub hluas thiaj tias, Yog li nej tseem nrhiav neeg nrog kuv wb mus, mej tsis ntseeg. Thaum ntawd thiaj nrhiav kiag tau ib tug neeg laus taws hnub nyoog 30 xyoo ntawd ntag, nrog kiag tus tub hluas ntawd rov qab mus caum Vam Txiaj Xab. Ces Vam Txiaj Xab tseem tab tom nce ntawm nplog lub zos ntawd mus txog pem laj ces muaj ib lub pob zeb pem ces Vam Txiaj Xab txawm mus so pem haus dej thiab, mus nyob pem xam tej teb tej chaw ntawd, tej looj mem tej quav vaj quav tsev ntawd ces ob tug ntawd tsis ntseeg, lawv tsis ntseeg thiab cov tug tuaj mus caum rov qab tau Vam Txiaj Xab. Ces kom Vam Txiaj Xab rov los, yog tsis los mas lawv lub zos ntawd puas tsuaj mas yog Vam Txiaj Xab yog neeg phem xwb mas tsis tau li, yuav muab tua pov tseg no lauj. Ces Vam Txiaj Xab thiaj hais rau ob tug ntawd tias, Neb mus, yog hais tias lawv tsis tseev yuav tua neb no ces neb mam rov qab tuaj hais kuv mas, yog hais tias lawv tsis tua nyob li qub no ces yuav li ntawd xwb na. Kuv twb tawm los lawm ces kuv yuav tsis rov mus lawm. Ces ob tug tub hluas hais tsis tau Vam Txiaj Xab rov qab ces ob tug tub hluas los. Los txog ces tswv zos ua heev li heev lauj. Tswv zos npaj rawv phom twb coj dab coj tsis tau ces tua pov tseg xwb. Twb paub hais tias ntawd yog neeg muaj txuj ci, tsam yog neeg phem tuaj peb lub zos no tua npaum ub npaum no tsis zoo no ces puas tsuaj no ces yuav tua ob yawg hluas ntawd lauj. Ces thaum ntawd ob tug ntawd los yeej mus los tiag thiab ces yuav tua ces ob tug ntawd ntshai ces ob tug ntawd thiaj hu peb suab raws fob raws cua kom pab lauj. Tus tij laug, koj mus rau twg los puas tas kom koj los, koj tsis los ces wb los txog lawv muab hlais caj dab tua caj dab no wb kawg tuag lauj. Ces ob yawg ntawd nyuam qhuav hu kiag ob suab li ntawd lawv yeej pav tes pav taw tas ces phom twb rawv nruab pliag yuav raws qeb ntag na. Ces ua cas tus nais npab ntawd tab tom yuav qeb ces ua cas tuaj kiag ib nthi cua txias zias ho hnov tib teb rau tus tswv zos ntawd sab caj npab tsaug leeg laws cuag fais tom ho phom poob nthav ntag, ua rau tus tswv zos ntawd sab caj npab tsaug laws ntag, yeej tsis nco qab hais tias yuav tuav phom li. Thaum ntawd tswv zos thiaj ntsia kiag pem qaum, nrab qaum li ob dag pem ua cas nres tib tug khaub hlab hnyo ho tes taw loj ntawd cav ces tsis tshua Hmoob, es ib rab ntaj thiab qhov muag qauj les ntawd lub kaus mom kuj yem thiab. Nres kiag pem ces tus tswv zos ntsia ntsia tag ces tswv zos ntshai ntshai ces Vam Txiaj Xab thiaj tias kom tso ob tug tub hluas ntawd, tsis tso ces kawg tuag no ces thaum ntawd ces tus tswv zos thiaj ntshai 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 ces thiaj muab ob tug tub hluas ntawd rov qab tso ces Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tias ua neeg nyob luag pab yus zoo lawm yuav tsum pab luag thiab. Es yuav muab tua kom tuag tu noob li, yog li mas tsis zoo siab ces yuav tua ces kom tua Vam Txiaj Xab los na. Ces tswv zos chim heev, tswv zos thiaj khaws nkaus rab phom rov qab qeb rau Vam Txiaj Xab ntag. Qeb kiag ua cas nrov nrawj nrov nrawj poog no ntag, peb teg, teg thib peb nrov poog no ntag. Ua rau Vam Txiaj Xab tej nruab pliag Vam Txiaj Xab nrov nrawj mas txwv thawv thawv ya tib lub hlawv taws liab ploog rua saum ntuj lawm xwb. Ua thaum ntawd tsis raug Vam Txiaj Xab taub hau nrov nreeb li ntawd xwb, ua rau tus tswv zos ntawd chim heev thiab ho ntshai thiab. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj ua kiag zaj khawv koob tib teb pav nkaus tau tus tswv zos ntawd coj los zaum tib pob, xuas hlua pav tsuag tsuag tau kiag cov khawv koob ntawd, noog kiag tus tswv zos tag nrho. Tswv zos thiaj tias tsis ntseeg tsam Vam Txiaj Xab yog ib tug neeg phem ces lawv lub zos ntawd mej raug neeg phem ntau ntau zaus lawm ces thiaj kom coj rov qab los sib tham kom paub no ces Vam Txiaj Xab thiaj qhia qhia Vam Txiaj Xab tag rau ces tus tswv zos thiaj zoo siab ces thaum ntawd tswv zos thiaj li ntseeg Vam Txiaj Xab yog tug neeg zoo, Vam Txiaj Xab thiaj muab tswv zos tso. Ces txij ntawd los mus ces Vam Txiaj Xab thiaj li nrov npe ces tus twg tus paub Vam Txiaj Xab nyob rau lub zos ntawd tag. Ces thaum sij hawm ntawd mas cov neeg tuaj ntsia thiab tuaj xyuas mas Vam Txiaj Xab mas coob tag nrho lub zos ntawd mas pawg lug txog plaub tsib caug leej, cov me nyuam yaus thiab twb txog puas leej no na. Ces thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau lawv tias nej nyob na, kwv tij Nplog kwv tij Hmoob los sib hlub, tiam sis kom Nplog no ces txhob cem cov Hmoob tias yog miv yog miaub no na. Yog cem ces hnub twg Vam Txiaj Xab tau hnov ces Vam Txiaj Xab tsis txuag txoj sia kiag li no ces tus twg tus thov lo lus Vam Txiaj Xab vim Vam Txiaj Xab muaj khawv koob hwv vuaj zoo heev. Ces Vam Txiaj Xab thiaj rov qab caij nws tus nees rov qab nqa cov khoom fa las thiab cov nyuj ciab nyuj tooj hauv ob lub txwm, caij nws tus nees rov qab los mus tsev lawm. Ces yog li ntawd zaj Vam Txiaj Xab ntu 11 muab tham los tso li no, es tsoom mloog sawv daws zoo siab rau nej sawv daws ho rov npaj los sib ntsib rau ntu tom ntej.